Yolanda umamhlane ke into zakuthi ke masika sombuzi niyabona mas she's so beautiful wena umuntu usibukele ekhaya manje unqimisileka ngakho. It's a local designer yalapha eEast London uJosh. Okay. Yes. Mama ngale mina namhlanje ninjani qala sibuze impilo. Siyaphila kakhulu uThixo ngumhle ngenceba unjani wena bhuti? Usombawo niphele inceba nothando. Nawe namhlanje kule ngxenye yale African legend queen, how do you feel? Bendibhale kwi-social media zonke ndathi I don't take it light because if uyaqonda ujongile la poster it's only me noNcebakazi abangezo legendary. Siphakathi kwabantu abakhulu, so I don't take it light kum. It's an honor from God. Ethi khona nonke into eqaphelekayo endiyenzayo ukuzukisa uThixo. Mama siyakubona pha kumaphepha ndaba kuthi kamandi ngawo napha kumabona kude. Kubani umama uYolanda Vuthela? Khasipe nje umfanekiso onqondweni. Leze nomuntu osibukele epha ekhaya. uYolanda Vuthela, I always describe her so simple as umntwana kaThixo osebenzela uThixo ophilela uThixo phaqe. That's the simplest I can get. Ezinye ama-free izinto zalapha emhlabeni, I've come to understand yona ibalulekileyo, I'm the child of God. Ukhuthaza kwezinye ke i-legend ngalomculo wegospel bana ungathini pha kubo bangatyhafi babheke phambili kuba sayazi mosilizwe loMzantsi Afrika beke la kwi-COVID-19 zaninzi ke imicelimngeni edibana ne-artist ufuna uthini pha kubo. iBhayibhile is clear, it your gift shall feed you, but ngicela ukunika nje into ezimbini ukwazi ukohlula into bana kukho iministry kukho iindustry. Iministry ke leyo shumayela ungazidibanisi industry le inemali. That is why kubalekile ube ne-manager then you push uzawuphumelela, but ungazidibanisi iministry ne-industry. Okay. Zombini zihambe. Yes. Alright ke sibambisana sibini ke into zakuthi ke phaya kumamhlane into zakuthi ngale mina namhlanje sindele intoni uzosiculela ntoni. Oh my God, I'm known as umntu worshiphayo. I will do exactly that. I will worship God. Yes. Alright ke inkosi mukele khaya. Oh,